Jah, tere kõigile. Ma alguses võib-olla natuke tutvustan ennast, et töötan Maa-ametis umbes 1,5 aastat. Enne seda lõpetasin Tartu Ülikooli geoinformaatika erialal ja täna siis räägingi sellest, mis me oleme teinud ja ettekannes räägin meie vajadustest, andmetest, senisest kogemusest, eriti Esri Living Atlasega töötamisega. Ja lähemalt räägin siis meie päikeseparkidest, hoonetest, teedest ja sellest, mis ei ole ETAC-iga seotud, on surnud puudekiht ja selle loomisest. Vajadustest nii palju, et kõigepealt peame Eesti topograafia andmekogu uuendama nii kiiresti kui võimalik ja nii kvaliteetselt kui võimalik. Ja selleks meil oleks vaja leida muutusi, mis on juhtunud ortofotode tegemise ajal, ortofotode vahelise ajal ja see tähendab, et me peaks leidma kas objekte, mis on juurde ehitatud või lammutatud ja kinni kasvanud ja seeläbi leidagi muutusi. Objektideks, mis me tahaks otsida või tuvastada, on näiteks hooned, teed, päiksepargid, elektripostid, veekogud ja nii edasi. On nähtusi, mis annavad rohkem mõju, näiteks hooned ja teed või näiteks päikesepargid, mis nii palju mõju ei anna, aga neid on lihtsam tuvastada. Kui me kujutame ette, et me oleme kaardistaja või see inimene, kes paneb need objektid kaardile, digib neid, siis meil antakse näiteks selle kaardiruudu ja me peame leida uusi objekte. Siin näitel on päiksepargid ja kui meil antakse lihtsalt selle kaardiruudu, siis me peame seda käsitsi läbi vaadata nagu väga hoolikalt, et muutusi leida. Aga kui meil antakse need kohad, kus need objektid on tekkinud või on hävinenud, siis on palju lihtsam. Ja kui meil antakse nii palju kaardiruutusid, siis see ongi väga suur abi, kui meil on need kohad ette antud, kus on midagi muuta vaja. Andmetest, et Maa-ametil on oma lennuk, ja nagu me lenname pool Eestit iga aasta, linnades lenname tihedamini ja saame ortofotod, mis on tavalised ortofotod ehk mitte true ortofotod. Piksli suurus on linnades 10 sentimeetrit, kevadisel lennul 20 sentimeetrit ja metsanduslikul ehk suvisel lennul 25 sentimeetrit. Samamoodi samal lennukil on meil lidar, ehk saame ka pool Eestit aastas ja punktipilvega kaetud ning punktipilvest saame tuletised. Siin on näiteks NDSM ja kindlasti on meil ka Sentinel andmetele ligipääs, aga siiamaani pole kasutust meil leidnud. Teine liik on meil vektorandmed ehk Eesti topograafia andmekogu, mis tõesti väga aitab meil treeningandmete tootmises ja järeltöötluses. Aga kui me treeningandmete tootmisest räägime, siis mitte alati see aitab, sest näiteks kõrgete objektide puhul, mis on ortofotodel nihkes, siis sellega on raskusi, nagu te siin pildil võite näha.
et millest me alustasime, on esiteks uurimistööd alustasid meil praktikandid, nad uurisid ka sellesama Esri Living Atlase ja muud vabavaralised lahendused. Ja siis 1,5 aastat tagasi hakkasime ka sügavamalt seda uurima kõike ja jällegi avasime Living Atlase, proovisime nende mudelit rakendada. Living Atlas näeb välja niimoodi, et seal on hulk mudeleid ja kui teil on sobilikud andmed olemas ja pean mainima ka, et see on litsents peab ka olema, et Esri tooteid kasutada. Ja et tegelikult päris lihtsasti rakendatavad mudelid, aga nende täpsus ei ole piisavalt hea näiteks meie eesmärkide jaoks. Ja siis kindlasti proovisime Esri mudelite peenhäälestamist, mis tähendab, et võtsime eeltreenitud mudeli, laadisime alla, tegime meie andmetel treeningandmeid, treenisime selle mudeli uuesti juba meie andmetega, mis täiendas selle mudeli nii-öelda ja viimane asi, mis oleme juba proovinud, on oma mudeli nullist treenimine Esri keskkonnas. Ja senine kogemus üldiselt näitab, et mida rohkem aega ja jõudu pühendame, seda suurem on täpsus mudelil. Ja nullist mudeli puhtalt Pythonis pole veel proovinud, aga see oleks hea, et me proovime varsti. Siis lühidalt räägin nendest mudelitest, mis me oleme katsetanud. Hoonetest on üks USA mudel ja üks Hiina mudel. Et USA mudel pigem fokusseeris madalamate hoonete tuvastamisel ja Hiina mudel nagu tunduvalt rohkem oli treenitud kõrgematel hoonetel, mida Hiinas ongi palju. Ja päiksepaneelide puhul katsetasime 2 mudelit. Üks põhineb ortofotodel, see on USA mudel, ja teine võtab Sentinel-2 andmeid. Ja meie võtsime kasutusele pigem selle esimese mudeli, mis on ortofoto põhine, sest meie huvid olid pigem suunatud väiksematele parkidele, sest nagu suuremad pargid näeb ka inimsilm päris hästi. Ja Sentinel-2 mudel tuvastas neid parke, nagu tuvastas ainult suuremad pargid, väiksemaid ei tuvastanud, mis ei olnud meile sobilik. Samuti teede teemal katsetasime ka 2 mudelit. USA mudel toimis paremini kui globaalne ja sellest ma räägin ka natuke hiljem. Katsetasime ka puude tuvastamise mudeli, mis nagu karbitootena ei toimunud päris hästi ja nagu sellega ei läinud edasi ka. Ja segment anything model ja text segment anything model proovisime ka. Aga see täpsus ei olnud ka piisavalt hea. Ja nüüd räägin nagu lähemalt, mis me tegime. Ja esimene asi, mis me võtsime ka kasutusele, on päiksepargid. Et nagu ütlesin juba, et meid huvitavad pigem sellised väiksemad pargid.
ja selle tõttu me võtsime selle Solar Panel Detection USA mudeli Living Atlasest, peenhäälestasime seda Eesti ortofotodel 20 ja 25 sentimeetrit. Ehk me tegime 2 eraldi mudelit, üks kevadise lennu jaoks ja üks suvise lennu jaoks. Need ortofotod on natuke erinevad. Ja see hakkas toimima juba palju paremini. Aga me saime ikka päris palju valepositiivseid ja need on näiteks veekogud, teed, kraavid, rekad, kasvuhooned. Kasvuhoonetega on nii, et meil Eestis on päris palju kohti, kus on sellised suvilate alad ja nendest tuli nagu väga palju valepositiivseid ja müra tulemustesse. Ja selle tõttu pidime rõhku panna järeltöötlusele, et seal on mitu sammu, näiteks ETAC-i andmetega filtreerimine, nurgafilter ehk päiksepaneelid tavaliselt nagu enamuses on suunatud lõuna poole. Käänupunktide arvu filter, et päiksepaneelid on jällegi enamasti ristküülikud. Siis tegime veel puhvri analüüsi ja naabruse analüüsi. Lõppkokkuvõttes see täpsus sellel töövool on umbes 75-80%, mis tundub, et päris madal, aga kuna uue lennuga tuleb juurde umbes 450 paneeli või päikseparke, mida ETAC-is veel ei ole, siis need ülejäänud 150 valepositiivset ei ole nagu nii suur probleem sellel juhul. Ja teen väikse demo, mis on see järeltöötluse demo, et siin ekraanil on hetkel lihtsalt mudelist väljund, et kõik polügoonid, mida mudel arvab, et on päiksepaneel. Siis esimese asjana eemaldame need päiksepargid, mis on meil juba teada, mis on ETAC-is olemas. Ja seal paremalt nurgalt läks see päiksepark ära. Seejärel puhastame ETAC-i andmetega, näiteks on nagu loogiline, et päiksepark ei saa olla näiteks tee peal või hoone peal või vooluveekogus või veekogus. Siis eemaldame neid polügoone. Siis teeme kõik need polügoonid, mis mudel väljastas, ilusamaks, et hiljem teha nurgaanalüüs ja käänupunktide analüüs. Ja eemaldame kõik polügoonid, mis on suunatud pluss-miinus 35 kraadi, rohkem kui 35 kraadi lõuna suunast, ehk meil jäävad ainult need polügoonid. Siis jällegi tuleme tagasi selle käänupunktide arvu filtri juurde. Eemaldame need, mis ei ole ristküülikud. Teeme puhvrid polügoonide ümber, et saaks ühendada need üksikud päiksepaneelid parkideks ja vaadata nende pindala järgi. Siis eemaldame väiksed polügoonid ja meil jääb see üks polügoon tulemuses. Ja veel üks samm jäi tegemata, on naabruse analüüs. Seda ma näitan natuke teisel näitel. Et siin on pildil vist 8 polügoone. Need on samal sammul järeltöötluses. Ja kui me vaatame nende ümbrust, et
et lisame kõik polügoonid, mis mudel leidis, siis näeb välja kahtlane, et tõenäoliselt on see mingi suvilate ala. Ja kuidas me sellest lahti saame, et vaatame nende ümbrust, loeme kokku, palju neid väikseid polügoone nende ümbruses on ja eemaldame need, kus on palju väikseid polügoone. Ja vaatame sisse, et mis see oli, et tõesti oli see suvilate piirkond, aga kahjuks kõike valepositiivseid eemaldada siin ei saanud. Ja kui me tuleme tagasi selle esimese näite juurde, siis vaatame, mis see oli. Ja see olidki uued päiksepaneelid. Siin on veel natuke pilte. Kollasega on lõpptulemus, kuhu jällegi sattus üks valepositiivne ja üks päikesepaneel. Ja paremal pool on erinevad näited, kuidas need algsed polügoonid võivad välja nägema. Ja on ka ilusamaid pilte lõpptulemustest. Siin on peamiselt väiksemad päiksepargid, mida Eesti topograafia andmekogus ei olnud. See oli siis päikseparkide kohta. Ja päiksepargid on siis see kasutuslugu, mis me võtsimegi kasutusele ja saadame need tulemused kaardistajatele ja nemad panevad siis uued päiksepargid kaardile iga aasta. Ja hooned oli siis nagu järgmine nähtus, mida me tahaks kaardistada. See palju suurema mõjuga, aga on ka palju keerulisem. Et jällegi Living Atlase mudelit oli lihtne rakendada, aga täpsus ei olnud piisavalt hea. Et hoonete puhul me otsime ainult umbes 2% uusi või hävinenud hooneid. No, nii et ootused täpsusele on väga kõrged. Ja see 2% tähendab, et kui meil uus ortofotode pakk tuleb, siis kaardistajad hakkavad muutma selle hoonete kihi ja nad kokku peavad muutma ainult 2%. See tähendab, et masinõppe peaks olema väga täpne, et sellist täpsust teha. Ja kuna need Living Atlase mudelid olid treenitud ainult ortofotodel ja meie mõtlesime, et 3D andmed on väga kasulikud hoonete puhul, siis treenisimegi selle nullist mudeli oma andmetega, ortofotod pluss lidari tuletised. Nii, ja andmetest ongi siis kasutasime 5 kanalit, RGB, tavaline ortofoto, pluss NDSM ja pluss Intensity. Need on lidari tooted, piksli suurus 20x20 sentimeetrit ja treeningandmete jaoks võtsime ETAC-i hooned ja muud ehitised, kontrollisime neid käsitsi ja kokku tuli 57 000 polügooni treeningandmetes ja need on paigutatud umbes niimoodi, et kõik seda oli käsitsi läbi vaadatud ja treenisime oma mudeli. Ja testiks valisime 2 ala, üks on Viljandi lõunaosa, teine on Järva-Jaani. Viljandi on keerulisem, kuna seal lõunaosas on tootmisalad, suured hooned ja kõik see segab mudeli
ja Järva-Jaani on nagu lihtsam, seal suuri hooneid on vähe ja pigem rohkem erahooneid ja talusid ja seda on näha ka täpsushinnangutest, et Järva-Jaani on natuke lihtsam seal hooneid tuvastada. Ja kuna me lisasime 3D andmed, NDSM ja Intensity, siis me saime teha ka järeltöötlust, kuna ortofotol põhineval mudelil on suht raske selgeks teha vahe kasvuhoonel ja hoonel, siis järeltöötluses oli suht lihtne eraldada neid NDSM-i järgi, et siin on näha, et kasvuhoonetel on muster täitsa erinev hoonetest ja selle tõttu, et lidari signaal läbib neid klaasid katustel ja hoonetel on katused teistsuguse mustriga. Ja samamoodi on meil olemas ka 3. klass müra või muu, et jällegi, kui mudel mingi pärast hakkab tuvastama treeningväljakuid või peenraid hooneks, siis me järeltöötlusest neid väga lihtsasti eemaldame. Siin on mõned näited. On näha, et isegi vaatamata sellele, et ortofoto on nihkes ja lidari andmed ei ole nihkes, mudel mõnikord tuvastab hoonet lidari andmete järgi, mõnikord tuvastab mõlema andmestiku järgi. Et see oli kahtlus, kui me hakkasime mudelit treenima, kas seda saab üldse teha, kas mudel hakkab mingeid tulemusi andma ja tegelikult hakkas andma tulemusi. Aga ikka need 90% täpsus ei olnud piisavalt hea meie vajaduste jaoks. Veel üks mudel, mis me natuke rohkem süvenesime, oli teede mudel Põhja-Ameerikas treenitud. See mudel koosneb pikslite klassifitseerimisest ja järeltöötlusest. Järeltöötluses tehakse nendest rastrist ja pikslitest jooned ja ühendatakse neid omavahel. Ehk tekib võrgustik. Ja siin tegelikult selle mudeliga pole väga sügavalt tegelenud ja oma vajaduste järgi seda kohendanud, et siin räägin lihtsalt natuke sellest, kuidas see välja näeb tulemused. Et klassifitseerimise raskustest on esiteks teede puhul ja meie ortofotode puhul on keeruline leida puuvõrde all olevat teed, aga tegelikult järeltöötluses see tee võib-olla oleks joonega ühendatud. Järeltöötlus on ka annab päris palju juurde. Hoonete vahelised teed ka mõnikord on raske mudelil aru saada, et see on tee kaardilehtede piiridel olevad teed, kuna me töötleme ortofotot kaardilehtede kaupa, siis kui siin on üks kaardileht ja kaardilehel piiril on tee, siis näiteks siin seda pole tuvastatud. Tootmisaladel on ka raskusi, aga seda on ka inimesel võib-olla raske õigesti panna, kus see tee jookseb ja kus on parkla. See mudel tekitab natukene tegelikult valepositiivseid ja mitte nii palju.
Ja valepositiivseteks on näiteks kraavid, muud piklikud objektid, näiteks põldudel, hoonete katused, eriti tootmishoonete katused, mis on suured, ja sõidukite jäljed näiteks põldudel või metsa vahel. Ja raudteed ka, aga raudteedest on lihtne lahti saada ETAC-i andmetega. Ja kuna me pole veel selle teede tuvastamise arendust alustanud, siis põhimõtteliselt meil on selleks andmed olemas ja seda peaks tegema tulevikus või lähitulevikus. Ja viimane teema, mis ma räägin, on surnud puude tuvastus. See on kiht, mis on praegu laivis. Seda saab vaadata Maaelu GIS-i rakenduses ja Satilaos. Mõte oli selline, et meil oleks vaja töövoogu surnud puude punktikihi loomiseks. Ideaalis oleks iga surnud puu üks punkt kaardil. Me katsetasime erinevad lähenemised, siis saatsime ekspertidele mõned näited, siis saime tagasisidet, arendasime edasi ja sellest ma kohe räägin siis. Andmetest võtsime suvise lennu ortofotod, kus puud on lehes. Võtsime valevärvi pildi NGR, Near Green Red, ja abiks võtsime lideri andmetest tuletatud NDSM-i ja probleemiks jääb see, et ortofotol olevad puud on nihkes võrreldes NDSM andmetega. Aga mis teha? Jätkasime arendustega. Esimene versioon oli objektipõhine klassifitseerimine ehk esiteks ortofoto segmenteerimine, siis segmentide klassifitseerimine, et selle jaoks treenisime väikse random forest mudeli, siis NDSM-iga võrdlemine ja naabruse analüüs sarnaselt selle kasvuhoonete teemaga. Jälle teen väikse demo, et siin on meil üks paremal pool lageraie, vasakul pool mets koos surnud puudega. Surnud puud on siin sinakad värvi. Ja esiteks teeme segmentid, seejärel vaatame nende tsentroidit, võrdleme neid kõrgusmudeliga, mis asuvad maapinnal, mis asuvad kõrgusel, ja lisame siia kihi, kus on klassifitseeritud segmendid. Need sinised segmendid on need, mis on klassifitseeritud puudeks, surnud puudeks, ja järgi jäävad ainult need puud, surnud puud. Aga see objektipõhine klassifitseerimine oli liiga aeglane ja lisaks veel segmenteerimise ebatäpsuse tõttu paljud puud jäid tuvastamata. Ehk võib-olla need, kes segmenteerimisega on tegelenud, teavad selle probleemi, et kunagi ei saa parimad segmenteerimisparameetrid leida. Ja siis me liikusime kiirema ja robustsema kaardialgebra lahendusele, et samad andmed, aga keerukam ruumi andmeanalüüs. Ja jälle see on siis teise töövoo variandi demo,
et kollasega on need pikslid, mis on klassifitseeritud surnud puudeks. Kindlasti on neid lageraiel ja metsa vahel on ka mõned pikslid. Need kaardi algebra jaoks pikslite väärtused valisime koos Jaan Liiraga lihtsalt katsetades ja kogemuste põhjal. Ning nendest pikslitest teeme jällegi polügoonid. Polügoonidest eemaldame väga suured ja väga väiksed polügoonid. Teeme punktideks. Vaatame, mis punktid asuvad jälle maapinnal ja mis on kõrgemal. Ja järgi jäävad ainult need punktid, mis on kõrgemal ja surnud puudeks klassifitseeritud. Aga siin näeme, et tulemusse jäi rohkem valepositiivseid ja sarnaselt kasvuhoonetega ja päikseparkidega vaatame nende punktide ümbrust, et kui ümbruses on palju neid maapealseid surnud puudeks klassifitseeritud punkte, siis tõenäoliselt vaadeldav punkt on ka valepositiivne. Ja alles jäävad ainult need sinised punktid, kollased eemaldame. Siin natuke näiteid, et siin chatis Triin pani mõned lingid, kel on huvi, võivad seal vaadata ise. Siin ma ettekandes näitan lühemalt, et siin on näiteks tavaline mets surnud puude kolletega. Kui me zoomime sisse, siis vaatame, et jah, siin ongi surnud puud ja peaaegu kõik on tuvastatud. Need üksikud jäid tuvastamata. Siin on üks näide kraavide sulgemise vaid see üleujutuste tagajärjetest. Et siin on ka need surnud puud tuvastatud ja hästi näha see muster. Aga räägin ka probleemsetest kohtadest, et kõige raskem on meil lahti saada harvendikutes olevatest valepositiivsetest. See tähendab, et meil on, kui me näeme läbi puuvõrade maapinda, mis ei ole fotosünteesiv, siis tegelikult see annab sama värvi nagu surnud puu ja sinna tekib see punkt, et surnud puu on seal, aga tegelikult seda ei ole. Ja seal oli meil ka tehtud väike naabruse analüüs, mis eemaldas päris palju neid valepositiivseid, aga kõike eemaldada kahjuks ei saa. See on näiteks nõva, kus on hästi näha neid maapinda puude vahel. Veel üks probleemne koht on lageraie servad ja metsaservad, kus jällegi ortofotonihke tõttu on väga raske nendest valepositiivsetest lahti saada. Siin on veel mõned näited ja need mõlemad harvendikud ja piirid ja lageraie koos. Ja siin on lihtsalt väike huvitav näite sellest, kuidas 4 aasta jooksul olukord muutub. Et siin pildil on 2018 aasta. Mõned puud on surnud, need on tuvastatud siin kollaste punktidega. Ja 4 aasta pärast neid puid enam siin pildil polegi näha, need on maha kukkunud või kuhugi läinud ja 2012 aastal 2022 on need uus arvutus siniste punktidega
ja on näha, kuidas see kolle on levinud. Ja veel üks väike näide samamoodi 2018 ja 2022. Ja natuke plaanidest. Me ootame uue kaamera, mis peaks avama meile uusi võimalusi, et näiteks hakkame tegema true ortofotosid, mis aitab väga palju näiteks nende samade surnud puude töövoos nagu puhastamisega ja peaks ka väga aidata hoonete tuvastamisel. Ja veel üks asi, et me peaks varsti taotlema ühe innovatsiooniprojekti ja selle projekti raames peaks meile abiks tulla masinõppe insener või mis iganes oleks meile abiks ja hakkame uuesti hoonete mudeliga, teede mudeliga, vooluveekogusid tuvastama ka ja lisaks veel kaldfotode pealt hakkame akende tuvastamist, hoonete korrulisust ja sissepääsude kaardistamist tegema või vähemalt uurime, kas me saame seda teha. Surnud puude puhul tahaks veel katsetada kevadiste ortofotode ja Sentinel-2 piltidelt sarnase metoodikaga neid surnud puid tuvastada. Et vaatame, kas see õnnestub ka või mitte. Ja minu poolt kõik.